Hello, no bang hi? Hi Lai Sin. Tuni maw, Zopau a khat ong dong ning maw? Ok. Na thei uh tam maw? Nitak nai 8 sa dinah thunget mai na khat ong dong pak ning e. A masa na Hoih Vung dong ni e leh. Hoih Vung. Nunu, ei Zolai sin lai a, Nunu i innkuan le Papa i innkuan sapdan sin khin mate tampi tak. Na thei lai tam ong dong ning maw? Nunu i pa pen nang bangci sap ding? Pu. Nunu i nu e? Pi. Papa i pa e? Pu. Papa i nu e? Pi. Siam lua, high five. Thei lai maw? Sian Kim, nang pen bang dong ding ka hiam cih leh, Nunu i sanggam pasalte bangci sap ding? Pu. A zite leh? Pi. A tapate? Pu. A tanute? Nu. Tua dana a minte tawh mate zom ding mate. Tua hi leh Nunu i sanggam numeite bangci sap ding? Nu. Nu. A pasalte leh? Pa. A tate? Kei sang u zaw le u ci ding. Kei sang nau zaw le a min tawh ci ding. A min tawh sam ding maw? Siam lua ci. Tuate pen a nungah a min thuah ding mate. U Lianpi, Lianpi nang bang hi? Hei, nang zong dong ding. Nang pen bang dong ding hiam cih leh, Papa i sanggam pasalte nang bangci sap ding? Papa sanggam pasalte. Pa. Pa ci ding, a min tawh zom ding mate. Papa i sanggam, a tate leh, a tate. Amau u zaw le u ci ding, nau zaw le a min ci ziau ding. A min ci ziau ding maw? Tua leh, Papa i sanggam numeite bangci sap ding? Ni. A pasalte leh? Ha? A pasalte? Gang. A tate leh? U zaw le u ci ding, nau zaw le a min ci ziau ding. Aha, siam lua. Koi, Sian Kim nang zong high five. High five. Na hampha uh na? Yes. Tua leh no unau ah kua u pen, kua u pen? U Lianpi. Tua ciang U Sian Kim. Nang a neu pen. Nang a neu pen na i ciang a na ute pen u ci ding mate. Hih pen i ngeina hoih mate. Aina hoih na sau na leh. Tua leh a hoihna ang gen ning maw, hih sapdan pen. Ei ate pen mi a kisap ciang ngai leu cin ni gang ci leh aw hih pen a pa lam kici thei na thei na. Aw, tua leh pi pu ci leh a nu lam kici thei. Tua i ciang a tua pen hoih mahmah mate. Tun hih English ten bangci a leh a pa sanggam pasalte bangci? A pa sanggam pasalte. Uncle. Ha, a nu sanggam pasalte leh? A nu sanggam. Uncle. Ha, kibang kithei lo mate, nu lam pa lam kithei lo mah uncle. An ci. Tua i ciang a nu lam le pa lam kithei lo. Ei a pen, hih pen hoih mahmah. A hoih pen zang ding mate. Tua i ciang siam mahmah uh i ciang leh. Bye bye. Three, two, one. Lungdam. Bye bye. Lianpi deih dan hi ei.